Mi ta wak mi mano, mi no ta wak Embassy Suites skibi den dje, pero pa kontestá bo pregunta, pa loke ta trata Embassy Suites, e proseso di nan aanvraag pa ontheffing ta wòrdu prosesá na e momentonan aki dor di e departamentonan. Dus despues di a duna nan e checklist di kiko nan mester kumpli kunele, nan a a entregá tur e dokumento, e dokumentashonnan. Awor ki nan e departamentonan ta bezig ta prosesando nan petishon pa ontheffing. Dus na e proseso ei nos ta. Durante e weekend mi a tuma nota di un otro sucedido den un natuurgebied cu a tuma lugar. Nos e tin nos atencion. E departamentonan di gobierno a cuminsa mobilisa pa haya informacionnan concreto kico ta tumando lugar. Y mi mester bisa cu hopi biaha nos ta Critica sector turistico, critica desaroyadornan, pero tin ora ta nos mesun hendenan ta haci daño sin tin e informacionnan adecuado, sin cana e caminda legal, cana e proceso manera mester ta. Anto bo ta wak awor ekinan cu ta cuestiona si ta gobierno a permiti pa rosa tereno cu tur esakinan. Dus mi ta kere cu e proceso pa con mester yega na un aanlegvergunning of yega na un ontheffing, mester zorg pa tin un campaña di concientisacion tambe pa concientisa no solamente desaroyadornan, pero tambe localnan kico ta nan proceso cu nan tin cu cana pa ora prome cu nan bay rosa cualkier tereno. Y mi ta spera cu esaki ta contesta bo pregunta di Embassy Suite y tambe elabora cu e procesamento di cu ta wordo tuma cu daño ta wordo haci na naturalesa. E tin nos e tin nos atencion como di parti di gobierno y no solamente di e Ministerio di Naturalesa, pero tambe di e otro coleganan minister tambe cu nos kier mira cu e proceso formal wordo cana y cu ningun hende ta tuma shortcut pa kere cu nan ta riba ley. Anto esey ta e mensahe cu mester wordo manda efo tambe cu tin un proceso cu bo tin cu cana, bo no por yega ros un tereno pasobra abo se te da la gana manera nan ta bisa na spañol. Tin un proceso pa cana y ningun hende ta riba ley.